uyayibona indlela yokukholwa kuba namaxesha ithestwe. Kuba namaxesha indlela yokukholwa ithestwe, and ithi xa seyithestwa ufumane nee-questions ezisuka kuSathane ezimane zibuza uba uyamazi na uThixo, wakho wambona. Amen. Uthi xa usithi uYesu usezawubuya, kuthi ootata bethu bafa besithi uzawubuya, nawe uzawuphinda ufe usithi uzawubuya. Ayikho into yokubuya kukaYesu. Haleluya. Loo mfundiso yimfundiso yamadimoni. Uba singayibeka nje phandle, yimfundiso yamadimoni. Haleluya. And yimfundiso ezama ukudiscourage abazalwane abaphila ngcwele. Haleluya. Bafuna abantu bezwe ukuba nawe uyibone le nto. Uthi xa uyicinga uqonda uba yazi kodwa nyhani, uyabo, ingathi nyhani manje saqhathwa. Haleluya. Ndidla ngothi ke uba saqhathwa kakuhle. Haleluya. Ngaske siphinde siqhathelwe uba masihlale. Amen. Ngoba bakhona bathi hayi naqhathwa. Uqonda okokuba noba kungathiwa ayikho le nto kaKrestu kodwa siyibonile ikhona. Haleluya. Amen. Uthi kuPetros uyabakhumbuza aba bazalwane. Uthi kubo, ndikhumbuza into eyathethwa ngabaprofeti benyaniso. Haleluya. Haleluya. Hey bazalwane. Uthi ingathi uyayibona imeko yelizwe lanamhlanje okokuba kugcwele abaprofeti bobuxoki. Uthi ke ngoku mna ndinikhumbuza into eyathethwa ngabaprofeti benyaniso. Haleluya. Abesethi kwingqondo yenu engcwengileyo. Because bazalwane, before kufike abaprofeti bobuxoki, ingqondo yabazalwane ibingcwengile. Haleluya. Before kufike imfundiso zamadimoni, kufike imfundiso ezithi akho Yesu, kufike imfundiso ezithi uYesu akazobuya, kuqala abantu ababesindisiwe yayingabantu ababhadlileyo. Haleluya. Ubuvu bungqina boomama abadala abalibamba ivangeli kudala, umve sithi sasihamba thina ngale ndlela. Haleluya. Kwangena i-confusion yabaprofeti bobuxoki. Uthi ke ndiyayazi okokuba ngenxa engaphambili zazithethiwe ezi zinto, but umtyholi wafika. Injongo yam namhlanje bazalwane kukukhuthaza okokuba ungadinwa ukuphila ngcwele. Ngoba eyona weapon
ongalwa ngayo xa usilwa noSathane bubungcwele. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ithi incwadi kaJames, mchase ongendawo uyakubaleka. Hallelujah. Hallelujah. Kukuthini ukumchasa ongendawo? Kukuphila ubungcwele. Hallelujah. Uthi abaprofeti bayithetha lento, nabapostile bayishumayela, bathi abanye abapostile bafela kuyo. Uba lento ibingekho, ibiyintoni eyenza okokuba bathi xa bekhonywa ooPetros bahonarisha uYesu selengekho? Wathi xa ekhonywa uPetros wathi andifuni uba ningandixhomi, but ndifuna okokubana ngaba ningandixhomi ngendlela enandixhome ngayo iNkosi yam. So uthi, I'm willing to die, and I'm willing to die for the Lord. Uthi uba iinyawo zenkosi yam zazijonge phantsi mhla wayexhonywa, thatha nezam nizijongise phezulu, intloko yam ijonge ezantsi. I will honor my God till my last breath. Waba njalo ukufa kukaPetros, ngoba uhambe noYesu, wambona uYesu esenza imimangaliso, futhi wayazi ngoba exelelwe nguye okokuba ngenye imini lisazawubuya lizokulilanda ibandla. Bangena abaprofethi bobuxoki, bafika bashumayele yabinto. Bangena abafundisi bobuxoki, bafika bafake zabo imfundiso. Uyibona kanjani? Uba umfundisi ebebhiliva uba uYesu uyabuya, ebengekho ayothwala. Hallelujah. Hallelujah. Umzalwane, sinabantu esihamba nabo endleleni, but abangakwazi ukuyiphila le ndlela, because bene-mentality ethi indima yeBhayibhile yaza namabhulu ukuzotshintsha ingqondo yethu. Emveni koko ayikho yonke lento ethethwayo kuye. Why kusenzeka izinto ezithile nezithile bayazibala, but xa ujonga impilo yakhe akanabo ubuKrestu, but unecawe. It's not about icawe lento, it's about uKrestu. Ngoba bazalwane, sifikelele kwixesha lokokuba iBhayibhile iphume kuyo, siyihambise ngeenyawo siyiphile. Hallelujah. Hallelujah. Ithi abapostile bayithetha lento, nabaprofeti bayithetha, kodwa benyaniso, ngoba khona abaprofeti bobuxoki abafike babrainwash abantu. Uba abantu bebeyazi uba uYesu uyabuya, bebengekhe bathi endodeni, wena sizawuya ngawe ezulwini. Hallelujah. Uba abantu bebebhiliva uba uYesu uyabuya, bebengekhe baphile esonweni. Hallelujah. Umzuzu nomzuzu umuntu awufumanayo ebezawufuna ukurepeta, but ingxaki silahlekisile. Salahlekiswa ngabantu abafike bathi silahlekisile. Hallelujah. Amen. Uthi uPetros, bazawunibuza oba njengoba nithi nilindele idinga lokubuya kukaYesu, lide libe nini? Do you know that question iyamlimaza umzalwane ubuthathaka? Asithethe inyaniso bazalwane. Hallelujah. Azimnandi izinto phandle, abumandi ubomi phandle. Zonke izinto ziyenzeka, uyazinqwenela, uyafuna, but ubambene noKrestu. Ufika iquestion ethi kuwe, akho kwale nto elizulu.
Hallelujah. Kufika iquestion kuwe ethi uYesu lo uthi uyawuzama uye nini, because nabo tatomkhulu bethu bafa besithi uyabuya. Athi umuntu anditsho uba yeke. Yabazi abantu xa befuna ukususa entweni athi hayi ungandivi kakubi, anditsho uba yeke le nto yakho, but iquestion yam ethi kwawude kube nini, kwawude kubuye uYesu. Hallelujah. Hallelujah. Sizamkhonza ade abuye, sizawuhlala ade abuye, sizamnqula ade abuye, asizusuka kuye engekabuyi. Noba siyafa sizawufela kuye ukwenzela uba xa ebuya nathi simkhawulele emafini. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane, kudingeka uba sifikelele kwileveli yento yokubana ngaba sithi noba uthi ayikho le nto kaKristu uleyithi kuthi ngoba siyibone ikhona. Hallelujah. Kukho abantu abazawufika kuwe bathi why ubambelele kuKristu kodwa into ethile nento ethile awunayo. Why ubambelele kuKristu kodwa izinto zakho azilungi. Sime ngesibindi sithi noba zilungile noba zilunganga kodwa sizawuhlala kuye. Noba sinazo izinto noba sinazo kodwa sizawuhlala kuye ngoba siyayazi uba ngenye imini usezawubuya. Hallelujah. Usezawubuya uYesu. Usezawubuya uYesu. Uthi bayabuza ke uba liphi na kaloku idinga lokufika kwakhe, kuba kusoloko bawo balalayo ukufa, izinto zonke zahlala zinje. Kuthiwa abantu abangazani noKristu, ngoba umntu okwaziyo ukwehlula kwixesha lakudala nexesha langoku ngeke awubuze lo mbuzo. Hallelujah. Amen. Aba bantu bachazwa apha kuthiwa ngaba bazawufika neenkanuko zabo, abagxeki behamba ngokwezabo iinkanuko. Babuze iquestion ezinjalo. Xa ungabuza namhlanje ujonge ixesha lakudala, ujonge izinto ezenzekayo, yazi uba ngoku xa uthakatha kuthiwa yi-influencer. Because awuyifihli into yothakatha kwakho. Hallelujah. Hallelujah. Kudala kwakuthiwa ngabantu abadala abagobileyo abamnyama abathakathayo, but now udibana nentombazana encinci efake iwivu zayo, efake zonke izinto zayo, ikuxelele okokubana ngaba I belong to the marine spirit. Hallelujah. It I belong to the marine spirit. Nangoku ndilapha kukhona abantu enza abacontaminator, siyiqhwabela izandla sithi she's an influencer. Inikwi-like ezininzi ipeyela uthakatha. Ngoba kwezi-social media kuyapeywa xa ii-likes zakho zinkulu nabantu abakulandelayo, ipeyela uthakatha. Because now ukuthakatha kwayo ikwenza live, ayisakufihli, dala yayingekho lona. Hallelujah. Hallelujah. Kudala kwakuhlonitshiwe ivangeli, nomntu lo oliphetheyo ivangeli wayengakwazi ukwenza izono zakhe aphinde abheke enkonzweni kaThixo. But namhlanje sinabefundisi abanxilayo, sinabefundisi abasebenzisa idrugs, baphinde bazome epulpitini abamoyika uThixo. Why bengamoyika uThixo? Because bathi akazobuya uYesu. Hallelujah. Hallelujah. Xesha lakudala nexesha langoku. Wawungekho uve kudala kuthiwa umntana ona-10 years upregnant. Kodwa namhlanje zonto ziyenzeka. Kubani ongekaboni ngoba isiphelo sisondele? Hallelujah. Hallelujah. Ndizonikhuthaza abazalwane, ningadinwa kuphila ngcwele. Yazi impilo yokuphila ngcwele xa uqala ukuyiphila iyakhosta.
because you will lose abantu abasondele kuwe. You will lose your family. You will lose sometimes abantwana. You will lose abantu ababe close kuwe because awuzuthetha ilanguage abayithethayo. Hallelujah. Ukuphila ngcwele bazalwane ayikho kuthetha kodwa kukuphila wenze. Uthi ungekathethi badinwe nguwe. Hey, bakuquka abantu nguwe. Akathi sisibelana abantu bakuqukile. Yeah. Uyayazi bakukho abantu bamntwana abadinwa nayile nto solo kuthi wena. Ayizubenzela nto loo nto. Abangena indawo akho nto bazayizuza. Kubo kungene umoya nje othi mama utheni nalo udinayo. Xa engambuza omnye uba ukwenze ntoni uthi uyathanda usoloko ezimisele nale ntwana eqhiya. Udinwe yinto engamfuniyo. Hallelujah. Kukho abanye bazalwane abathi xa bebona osese nolithemba benxibe ngalo hlobo kuthiwe ngabantwana abatheni abazanza maxhekwazi. Ayimfuni. Ayimfuni indlela umuntu anxibe ngayo. Ayimfuni indlela umuntu aphila ngayo. But uzawungena ayinyanzelele into yoba and yayazi abantu abanjalo ngabantu abathanda ukhampeyina for uba nabanye bakucaphukele. Hallelujah. Uthi xa kuthetha laa nto kathatha mbili. Once ubona umuntu onxiba iqhiya uzawuthi laa nto kathatha mbili. Once ubona umuntu nje ongathi unxibe modest kuthiwe unxibe njengapha kwathatha mbili. Hallelujah. Sasithwele loo nto bazalwane. But siyithwele because siyayazi okokuba uYesu wayitshilo okokuba iphilwe ivangeli yakhe. Hallelujah. Bazawuthi xa bediniwe ubave besithi nciko siyayithanda le ndlela wenza ngayo. Akazuza naba ebethetha nabo exheka nabo. Uzawuza yedwa. Because ithe iBhayibhile ngabaxheki. Ithe ngabaxheki. Hallelujah. Abantu abazawuza begcwele inkanuko zabo. And njengoba begcwele inkanuko zabo bazo-influencer aba baphila ngcwele. USathane akanangxaki nabantu abakhonzayo but bekhonza nje. Uyazi uba uyabavangelela nobavangelela. Uyabavangelela. Icawe ekukhonzwa nje. Nje. Usathane uyayivangelela. And igcwale ibe kwistandard esiphezulu. Hallelujah. Because uSathane akadingi imali. Into abantu abangayi-understandiyo uba uSathane akadingi. uSathane unemali. Akayidingi imali uSathane. Hallelujah. Phela kwethu uSathane angayidingiyo imali because imali unayo. Uthi kuyesu uxesha eliphezulu uthi ziphose ndakunika yonke le uzithatha. Uzithatha. Uthi ziphose phaa ezantsi ndakunika bonke ubutyebi because unabo ubutyebi. But xa eqala uSathane uku-introducer umntu kwikingdom yakhe yobumnyama uba ngathi ufuna imali kuye. Athi kuye, okay, ndizawulikhulisa ibandla okanye ndizawuyikhulisa ibhizinesi wena uzuzisa u-10%. Umane uzisa u-10% we-1 million. Umane uzisa u-10% we-1 million. Athi ke ngoku because of sobona indlela umsebenzi okhule ngawo makhe sime ke ngoku kwicala lemali. Ndidinga nje just umntana bena. Nguye lo. Uvela njalo. Uthi ke ngoku umntana athi ewe.
Ukhona enye man of God. I think 2 years back. Yayisanda uthengela umntanayo nge-birthday yakhe. I think umntana una 8, 9 years. Ngimthengele nge-birthday yakhe. Ngimthengele iFerrari. Nge-birthday yakhe. Umntana una 8, 9. Hallelujah. After that, wasweleka la mntana. Because uSathane akafuna imali. Hallelujah. So ubaba zalwane singabambelele ebungcweleni ezinye zezinto ngeke sifike kuzo. Hallelujah. Hallelujah. Uthi noba obao bethu bafa besithi uYesu uyabuya nathi safika sayishumayela levangeli sisaza uqhubeka. Ngoba sibambe idinga lokuza kukamthetheleli usaza ubuya uYesu. Usaza ubuya. Hallelujah. uYesu bazalwane usaza ubuya noma uyawubuya singekho abanye bethu kodwa usaza ubuya. Hallelujah. Sibambelele kulonto ngoba uYesu usaza ubuya. Yaye iBhayibheli lithe xa ebuya uyeza ngamafu nabo bamhlabayo baseza kumbona. Bonke abantu baza kumbona but abanye bazungena ebukumkanini baza just ukumbona. So ungadinwa ukuphila ngcwele. Ungadinwa ukuphila ngcwele. Ngoba ilizwi, ngoba lo mhlaba wadalwa ngelizwi. So iquestion esiza kuzifumana ezinye zazo zizawufuna ukusidiscourage. Hallelujah. Hallelujah. Umuntu ebuza uba intoni enyamezele kuYesu. Xa ungambuza uba intoni enyamezele esikweni athi sikho liyasebenza. Hallelujah. Kodwa lo muntu ebesenza isiko esithi wenzele utamkhulu. Lithi xa liselenziwe wenzele utamkhulu kuthiwe kukhalaza umalume. Kanti abahlelanga bonke. Kaloku bekusuppose baba bonke ngokwendlela yena abhiliva wenzele utamkhulu. Xa kugqityiwe ukuselwa kutyiwa yonke into kuthiwe kukhalaza umalume because bengakwazi ukwenziwa lo msebenzi engekenzelwa yena. Uthele enganqandanga before. Hallelujah. Hallelujah. Sintsomi bazalwane bathi siphila phakathi kwazo. Hallelujah. Hallelujah. Ngcono ugxekelwe uKristu omphilelayo. Bangagxeka. Hayi kona ugxeka uzawugxeka. Uzawugxekwa. And ukwenyeliswa kona uzakwenyeliswa. Ngoba uSathana uzawufuna uba yonke into engathi wrong ize kwicala lakho. Kodwa uPetros sizonikhumbuza oba ingaphumi lento engqondweni yenu yokubana ngaba uYesu usazawubuya. Ngoba abaprofeti bayithetha nabapostile bafika bashumayela yona nakule yethu generation sizawubambelela kuyo sithi bazalwane kuyaphilwa ngcwele. And xa uphila ngcwele uphilela into yobana ngaba xa uYesu ebuya nawe ungene ebukumkanini bamazulu. Impilo yobungcwele ayompilo yefashion. Ayompilo yefashion. Impilo yokuphila ngcwele. Kodwa impilo enqabileyo. Uve kuthiwe wena awufani nabanye umama. Kuthiwe siyambona manje nomzalwane akafani nabanye abafana. Siyayibona le ntombi, siyambona lo sisi akafani na because once uYesu angene kuwe umamkele wenze imithetho yakhe you automatically change.
Hallelujah. And nezinto ubuzithetha xa uhleli naba bantu basi-friends zakho kuzawutyibilika emlonyeni izinto ongakhange uzicinge. Sithi xa sezityibilika zivela uqonda bengekho need uba ndide ndiyithethe le kanti uyayithethiswa. Kanti umoya ingcwele uyakuthethisa. Hallelujah. Athi xa kuthethisile ubone bengafuni uphinde bahlale nawe, because wena okokuqala uyabakhumbuza uba basezawufa. Akekho into oyifunayo ke loo nto yomane exelela uba ngenye imini usezawufa. And akekho umntu oyifunayo into yokuxelelwa uba uYesu usezawubuya. Hallelujah. But uPetros uyasikhumbuza namhlanje. Uthi ndifuna nje unikhumbuza okokubana ngaba le nto yokubuya kukaYesu, le nto yelidinga nomthetheleli lathethwa ngabaprofethi bangaphambili, but kwafika abaprofethi bobuxoki bayigxobha le nto. Igxothiwe. Hallelujah. Uba sithi bazalwane ayikho le nto, abatata abasweleka bebambene noYesu behamba noYesu sithi bayaphi? If sithi ayikho le nto, ootata uBhengu basweleka behamba noKrestu. So if sithi le nto kaKrestu ayikho, bona bamsebenzeleyo bade baba sekufeni sithi bayaphi? Ootata beza nevangeli namhlanje, ootata uChiliza bonke nje abalishumayelayo bade bayolala ubuthongo. If sithi le nto kaYesu ayikho, so which means sithi bona badlaleke xesha. Kanti kufika balahlekisi. Fika balahlekisi. Hey, lilahlekisiwe ibandla. Lilahlekisiwe ibandla. And indlela ibandla elilahlekiswe ngayo lilahlekiswe likhumsha. Because kuthiwa it's not that it's not that it's a fornication. You just, it's a courtship. Hayibo. Usathana lo uthi abazalwane bajole. Hallelujah. Uthi umfundisi mengaphambili ethi it's not that it's a fornication, but it's that it's a courtship, because soze uthathe nomuntu ongamaziyo kumele umfunde. Indoda yohlulwa sisikolo iyofunda umuntu. Uthi ngofunda umuntu ohlulwa sisikolo, ohlulwa ku-12 volts. Kodwa kuthiwa ngofunda umuntu. Lulahlekiso. Abazalwane lilahlekisiwe ibandla. Kuthiwa abanye bathi as long man of God uthandaza, noba ungafaki ityiwa ufake ioil, as long uthandaza. Qhubeka wena uthandaze, as long uthandaza. Senze ezi zinto because azikhatywanga. Ityiwa ikhona eBhayibhileni. Kuthiwa mabalahlwe ngayo abantu manje kuthiwa bona bayiyo. Kuthiwa lahlwa ngetyiwa. Because thina sikhula kudala xa kuthiwa ubuye ucela into emzini, xa uphuma ugityiselwe ngetyiwa. But namhlanje sibona ezicaweni abantu begityiselwa ngetyiwa, which means banoyile. Ivangeli namhlanje bazalwane lenziwe laba easy, so that xa uphuma endleleni ungabonakali. Hallelujah. Indlela easy ngayo ivangeli namhlanje lenziwe kwathiwa siya-understand. Why lenziwe uba sili-understand? Ukwenza uba xa uphuma endleleni ungabona uba uyaphuma ufane nabanye. Hallelujah. Nawe utsho nje uthi hayi
akukho nto inokwenza nebhrukhwe. Akukho nto inokwenza nebhrukhwe. Noba ndinganxiba ibhrukhwe endipitsileyo ne-10 ivangeli lingaphakathi. Kube kukho abantu abalimalayo xa ume ngaphambili ushumayela. Haleluya. Kubekho abantu abalimalayo, umuntu ongumama okanye umuntu ongusisi eme ngaphambili eveze yonke into. Ngoba indoda ihlulakele ekuboneni. But ivangeli lanamhlanje lenziwe langathi si-understande ukwenzela uba uSathana xa esengenile phakathi ebandleni sithi hayi sasanufuna usenza aba bantu bakudala. Akho abantu bakudala bazalwane, abekho abantu bakudala. Ivangeli iselilo nanamhlanje. Siyakhunjuzwa ke nguPetros. Uthi uPetros le nto yathethwa ngabaprofeti kudala, le nto yathethwa ngabapostile besithi uYesu uyabuya, nangoku isekhona kwivangeli lethu. Isekhona bazalwane, isekhona. Ivangeli lethu isekhona. So idinga okokuba masingapheli amandla ekwenzeni okulungileyo, masingapheli amandla ekuphileni ngcwele, ngoba eli vangeli livangeli lokuphilwa not elokuthethwa. Sisezawuxekwa, sisezawulahlekiswa, nawe kusezawuthiwa uyathakatha, sezawuthi uyathakatha. Kuthiwa umveli umuntu ongumama athi akatye ipilisi. Kunezinto ezimnika ebusuku, khona into azinika ebusuku. Haleluya. So bazalwane sisezawuxelwa, sisezawuxelelwa izinto ezizawufuna ukudiscourage but ukubambelela. Funa ukuthi namhlanje ungadinwa ukuphila ubungcwele, because ubungcwele litikiti lokungena ezulwini. Masithandazeni bazalwane, simcele uThixo asigcine ebungcweleni bakhe, asigcine siphile ngcwele.